bella a tutti la porcomoz eccoci qua in questa nuova gara questa gara è stata creata da fiorito gamer vi lascio il suo canale in descrizione che c'è scritto la bella a tutti ragazzi che ritorni mondia mondia vedi veloce vedi veloce abbiamo la nostra bella patica oh di qua di qua mi metrollano metrollano oppure mi filo mi filo guardati di qua si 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 ho seguito gli altri se pure il traffico madre bello bello il cp nel traffico io l'adoro ok e dallo lorenzo quanto corre quanto corriamo pure noi o lore che te supero oh effetto colla mi fai lore te li supero io eh mi dispiace andiamo di qua si si dove bisogna proseguire per di qua penna dai lore dove sei passato ti mi ha fatto a passare al tetto in modo di spiegare eh guardalo come si drolla mi dispiace lore andiamo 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 il parkurito sta lì ok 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 dove di qua di qua no di qua di qua penso come confira là e dopo di che e di qua? se non ho visto male si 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 oh aiuto traffico pericoloso il traffico e ora Andiamo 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 Voglio una bella primera Una bella primera posizione Nella gara di fiorito Gamer Ok Veloce Di qua Quanto stiamo andando veloce Dio Non me superi Mi dispiace No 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 raga ma dove devo atterrare Che non ho capito No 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 raga scherzavo Scherzavo Ok basta un bel glide E ci siamo E qui però come facciamo Così Sì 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 Allora vieni qua Allori Non lo so regalo Andiamo Oh E ora Si risale da qua Sì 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 Di qua Sì Perfetto Eh sì Allori il primo Sui La freccia dove indicava Di qua Di qua Allora Meno male che ho messo le frecce Se non si capisce niente Ok Bisogna salire qua Andiamo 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 belli veloci Belli rapidi Prima Prima ero Non lo so regalo Sinceramente Non ho Un'idea Però se caschiamo qua Sono cavoli nostri Perché Praticamente Non vedo check Oh mio dio Ok Non lo so se è cascato lui Ma io devo andare qua Sì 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 E loro non è cascato Meno male che non siamo cascati Non ci spugliano Dove sono? Targa Vi sembra normale una cosa del genere Ok Siamo andati veramente lentini qua Però Dobbiamo fare per forza così Ok Non vedevo niente E c'ho vorre di cascare Andiamo Dove? Di qua Ma è possibile che stiamo andando bene? Sì sì Credo di sì Oh mio dio Apuliprio Andiamo Ci siamo? Sì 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 Scusate la concentrazione Ok Ok Mamma mia Quanto era lontano il check Raga Mio dio Primeri? Sì sì Allora Andiamo Oh su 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 Ok ok Dove? No raga Stavo riusando Il trucchetto Della storia Dai Respauna sui Ce l'ha fatta l'ori? Dai ce l'ha fatta lui No non ce l'ha fatta No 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 Non possiamo permetterci Questi errori eh L'errore qui Non va bene Non è perdonabile Dai l'ora Vieni qua Vieni qua Dove scappi Per favore Non puoi fucire così Su È vietato Non mi puoi fregare La primera Dimmi che sei cascato Almeno Credo eh No ce l'ha fatta Raga Ma io dico eh Troppo? Dai Raga Io ho capito Che bisogna andare là No? Però Non è giusto Non è giusto Nemmeno che arriva Tat Qui Ok Ci riproviamo Ci riproviamo Ci riproviamo Tranquilli Qua non c'è manco Bisogna usare Quello Trucchetto Della storia Qui si Oh Zitti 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 Oh Sui Non mi farei scherzi Andiamo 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 Forse Lo resta là Mamma mia Che paura Che devo fare qua Dobbiamo salire Ok Dopodiché Dove sei l'ore? Oh Eh Di qua Sì sì Guardalo quanto corre Cioè non è possibile Mi trollo Pochissimo E lui deve andare così avanti No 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 Regà No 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 Dai Non ci vedo nada Eeeh Questa visora Non ci vedo niente Dai regà Non mi sento sicuro Lorenzo è suicidato Mi dispiace Sui eh Credo che sta là comunque O sta qua sotto Non lo so Ok Così Non male che ha messo un check Grande fiorito Dai regà Speriamo eh Speriamo Se può recuperare qualcosa Non so nemmeno io Come l'ho detto Andiamo Oh Era facilissimo Sapete qual è l'unico problema Non Non bisogna andare nel panico Nei parkourite Perché nel momento che andiamo nel Panico Oh Praticamente Oh di qua Meno male che l'ho vista All'ultimo Se andiamo nel panico Succede che Ci trolliamo e basta E non ci conviene Vedete Cosa succede Che c'è fregano la primera Olè Ma devo andare qua Ci arriviamo Sì sì Ok Ci siamo Li paracadute Dai sui Vieni qua Dove sono No qua siamo morti Ecco perché era morto Regà Per colpa di questo paracadute Dobbiamo andare giù in wingsuit Andiamo Vediamo se ce la facciamo Rush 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 Dai che lo recuperiamo Dove sta Lori Comunque come finale Ho visto la scarità Cormoz Eccolo lì Regà per pochissimo Riuscito a salire qua Andiamo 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 veloci Più veloci che possiamo Di qua Sì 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 Mio Dios Ok Quanto corre X Lorenzo Mythic No Quanto si trolla porco Mozza regà Ma che è oggi Non lo so Non ho idea Per favore Non mi chiedete nada Magari lui è pure trollato là E noi si Ma Io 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 Chi è stato No regà Ma io Non dico niente Sono fatti No sui Era target regà Ho visto bene Ditemi Che ho visto bene Per favore Mamma mia Sette becco sui Non puoi capire Chi è che sta qua Che mi ha recuperato Mi dica Guardati Mi drolla Oh Lorei Come sei qua Ma veramente Lorei No no Piano sui Piano Piano che qua Già sono Sto trollato Dai Lorei Oddio Perché sei cascato Lorei A parte Gli scherzi Oh regà Ma perché Barcollo Non lo so Cosa c'ho Che tesoni E di qua Andiamo Andiamo Dopo Di qua Ok E dici che là Lorei Ci proviamo Ok Dove sei Lorei No regà Io mi sono perso Allori Sei qua Credo Oh Oh Lorenzo È rimasto trollato Regà Oh no Sì sì No No Lorei Dove sei Qual è Qual è il container Quanti so È lì Oh grazie Grazie Andiamo Questa È una prima Era sua È lì Sì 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 Ma Pasqui Che stai a fare qua Sei in trappola Sui Andiamo Dove era la via Era qui Che ce l'aveva fatta Vedere Lorei Regà Ma io cos'ho preso qua Che sono morto Prima E come è morto Scusate Ma io non lo so Veramente Non ho idea Non ho idea Non mi chiedete nada Oh regà Guardate la scritta Forkmozzo Che spettacolo Andiamo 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 Glide Miniatura Sui Ma guardati Hai raggiunto Il limite No Aspettate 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 Veramente No Regà Ho raggiunto Il limite Delle miniature E mo Niente E vabbè Andiamo a concludere Questa splendida gara Di Fiorito Gamer Guardate La di spettacolo La scritta Forkmozzo Facciamo pure un po' i guatti Ok Vi ho fatto un bel 360 Andiamo A prendere questa Seconda posizione I to I to I to Ok Abbiamo Comunque Si Se vi è piaciuta Questa gara Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale Passate al mio Secondo canale Big Cork E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella E noi ci becchiamo